Xikhongelo xo kombela ku sirheleriwa. Riya ndleve we hosi, u twa leswi ndzi swi vulaka. U yingisa ku konya ka mina. Twa na ku rila ka mina we hosi yanga ni Xikwembu xanga. Hikuva hi wena ndzi ku khongelaka. Nimixo wa ri twa rito ra mina we hosi. Loko dyambu rixa ndzi ku vekela magandzelo hi ndlela ya kona. Kutani ndzi langutela. Wena u Xikwembu lexi nga tsakeriki leswo homboloka. Lowo biha a nga na ndhawu eka wena. Lava ti kurisaka a va amukeriwi emahlweni ka wena. Va endla swivi hinkwavo wa va venga. We hosi, u herisa lava vulavulaka mavunwa. Lava halataka ngati ni lava kanganyisaka wa va nyenya. Kasi mina ndzi ta nghena endlwini ya wena. Hikwalaho ka tintswalo ta wena leto tala. Ndzi ta khinsama emahlweni ka tempele ya wena leyo hlawuleka. Ndzi ku khongela hi xichavo. Hosi, leswi ndzi nga ni valala. Ndzi fambise endleleni ya wena leyo lulama. U yi khulela yi basa emahlweni ka mina. Leswi humaka emilon'wini ya vona a swi na ntiyiso. Timbilu ta vona ti tele vumbabva. Hambiloko va vulavula swo tsakisa vanhu. Hambiloko va vulavula swo tsakisa vanhu. Minkolo ya vona i masirha lama ahlameke. We Xikwembu, va rhwexe milandzu ya vona. Va tshike va lovisiwa hi makungu ya vona. Vahlongoli va suka emahlweni ka wena hikwalaho ka swidyoho swa vona leswo tala. Hikuva va ku hundzukerile. Kambe hinkwavo lava tumbelaka eka wena va ta tsaka. Va ba minkulungwana hi laha ku nga heriki. Wena u ta va biyelela. Leswaku lava ku rhandzaka va kuma ntsako lowukulu eka wena. We hosi, u katekisa munhu wo lulama. Nsova wa wena wu n'wi vhikela ku fana ni xitlhangu.